Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 5 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surki. Japanor hókumotor boiçók Bangladecór Prime Minister Rohingya ókkolore bacíncor loizaibor kucíc. Indiyar elekconor elan, Prime Minister bonibor nakamiyabir kucíc. Cainar President Jinpingor hókumotor boiçók Bangladecór Rohingyare modot gorí Borma wafes dibor. Yukreinor cántir torof boiçók Switzerlandot toiyari. Myanmar Military Councilor zulum, Aikkafor IDP kemor Rohingyar perecani. Israel Hamasor boiçók, lorar nakamiyabir Folostinor zulumor mukabela. UNor zimmadaror toiyari, Malaysia loi mili Bormar mamela hól goribor kucíc. Japanor hókumotor Nippon Foundationor zimmadar Mister Sasakawa Bangladecór cóor Dhakar modde sófor goijjé de ibát Prime Minister Sheikh Hasina de Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen de IOMor Director Mister Abdus Sattar de UNHCR de NGO daikko loi mocora gorí Cox's Bazar toitta kemor bútore 10 lakor uore foijjonto asé de Rohingya refugee de bacíncor diyar modde asé de héndilla Rohingya ókkolore hefazoti intezam loi modot gorí zaibolla mocora gorá giyé buli yó PM Sheikh Hasinar torfóttu yó elan goijjé. Héndilla Cox's Bazar kemor bútore muúmikká noiya kem bañdíbolla ezazot nodibó de híyanor fúañtina kem bañdónor zoriya gacbac bica bici luksán ói aiyér buli yó PM Sheikh Hasinar torfóttun hoiyé de híyanor fúañtina muúmikká Cox's Bazaror torfóttun bacíncor diyar modde beca beci Rohingya loizaibor asé buli yó Sasakawa loi mocora goijjé de eçe elan goijjé. Yián óiye de Dhaka report. Indiyar rajdán New Delhi lóti cúru gorí Indiya agagura Lok Sabha 2024 decór razar Prime Minister bút goijjé de ibár modde ehónor thaimor modde pawar loi hókumot gorí aiyér de Bharatiya Janata Party, BJPr zimmadar Mister Modi de héndilla Modir hélaf opposition party tíyaiyé de zibá India Alliance Congressor partyr zimmadar Mister Rahul Gandhi loiyóna mukabela kissar modde BJP 290 ar uore foijjonto bút fa giyé, Congresse 232 or uore foijjonto búte ziti faijjé de híyanor fúañtina 2019 ottu aró BJP ebaror modde bútor modde beca beci hom zita gileyó BJP kessú sit bec faileyó muúmikká ehónor thaimor modde BJP ya Congress hontará hókumot aiyé yían aijjó sáf gorí zani nofarileyó muúmikká Indian Prime Minister Modiye tin lombóror barot bútor modde Prime Minister hísafe zitiyéna hókumot bani faribó buli hoi daba goríleyó ehónor thaimor modde Indiyar siyasi aijjó honókiya mafit nofarir buli yó Congresse de BJP de héndilla Election Commissionor daikko loi yó bafa sinta gorér. Yián óiye de Indiyar report. Cainar President Jinpingor hókumotor Vice Minister Wei Dong e de Bormar nomainda Cainar zimmadar Mister Deng loiyóna Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Masud bin Momen loiyóna mocora goijjé de ibát Bangladecót duk fadde 10 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolore muúmikká Cainar hókumotor torfóttun modot gorí cántir torof Rohingyar mamelare hól gorí Borma wafes dibolla buli Cainar Vice Minister de héndilla Bormar nomainda Cainar zimmadar loiyóna mocora gorí muúmikká Bangladecór sáidor torfóttun Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli Caina hámica sáñt zaibor asé buli yó Cainar Vice Minister torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna héndilla Rohingyar hálotor uore yó muúmikká kemor bútore modot goríbolla de Bormar bútore soledde perecanir mamelare yó Bangladecor de Cainar torfóttu diyan diyéna hól gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Cainar report. Racia de Yukreinor bútore soledde lorair mamelare cántir torof hól gorí zaibolla buli aiyédde Junor 15 tarikót Switzerlandor modde boitókot mocora gorí zaibou de íbar modé Amerikanor vice dui lombor President Mrs Kamala Harris Switzerlandor boitókot uçíbar asé buli yó Amerikanor Foreign Ministry torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti. Switzerlandor boitók íbar modé President Joe Biden uçíbar nái buli yó Presidentor torfóttun elan goijjé. Héndilla fura duniyar decór zimmadar ókkol Switzerlandor modé Ukrainor cántir torof mabelaré hól gorí zaibolla buli Ukrainor President Zelensky torfóttun fura decór zimmadar ókkolóre aros goríle yó Ukrainor mabelaré hól goríbolla buli Switzerlandot mocora gorí zaibou de íbar modé Pakistan edde Brazilor torfóttun uçíbar nái buli yó duní decór President edde Prime Ministeror torfóttun elan goijjé. Héndilla Chainar hókumotor torfóttu yó Ukrainor mabelar uore Russia Switzerlandot nuçédde óile mumkin cántir torof hól gorónodde mabela híyanor modé mumkin kamiyabit hom dahá zaibou buli yó Chainar torfóttu yó húciyari diyé de yíanor fúañti. Mumkin Ukrainor uore din bodin hámla ókkol gorí aiyé de inoré rukíbolla yó aros goijjé. Yían óiye de Ukraine report. Myanmar Arakan State Aikkafor cóoror modé 2012 genocide háiyona IDP kemor bútore noromor hálotot fori asé de héndilla Rohingya ókkolóre military councilor torfóttun bola zuri dómki ókkol diyóna, military modé golai hátiyar dóraiyóna koum dunúwar bútore fósad foida óde héndilla torika loi mabela ókkol gorí aiyé de yíanot Aikkafor IDP kemor bútore asé de Rohingya ókkol dor de ferecani hálot loi mukabela gorá forer buli yó Aikkafor bútottin Arakan Times or modé ferecanir sáñte ekzone report goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé Aikkafor bútore IDP kemor bútore dukkór hálotor modé asé de kem inor nam dóijje de Bume, Teichong, Basa, Dabain, Takepra, Undoji, endilla kem inor bútore Rohingya ókkolóre héndilla UNHCR de, WFP de, ICRC de, Save the Children, MSF or torfóttun ekzonor fisé Bormá thiañ 40,000 uore foijjonto di ailé yó mumkin military councilor torfóttun héndilla bola zuri military dóriyóna hátiyar dóraibálla kucíc gorí de héndilla zaga inor modé Rohingya military modé cámil noódde óile hítararé international torfóttu modot gorédde ín nodibóu buli hoi dómki gorédde híyanor fúañti yóna. Héndilla ekzonor fisé 40,000 thiañ dite de híinoré bon gorína zará military modé gole hítararé thiañ di zaibou buli hoi military ye bola zuri dómki diyóna manúic ókkol loizar goijjé híyanor fúañti yóna. Héndilla Aikkafor modé guzori giyé de dinor modé Biyain Bru hóde cóor yíanor modé Mog cótor hañsé foijjonto mari félai de mabela inor modé Rohingyar fidor uore tuli diyóna mumkin Arakan Aikkafor bútore yó dhoóñr ekkán fósad óit fare buli yó Rohingya ókkole beca beci dhoór de ferecanit asé buli yó hoiyé. Héndilla NGO torfóttu modot gorédde duan ínoré yó bon gorína mumkin military ye Aikkafor bútore asé de Rohingyare bicí toziyar hálotor modé raikké buli yó hoiyé. Yían óiye de Saitu report. Palestine Gaza Hamas edde Israelor Prime Minister Netanyahur hókumot loiyóna larái ókkol soledde mabela híinoré bon gorí mumkin insaniyotor modot foóñsaibolla buli Amerikanor torfóttun kucíc goijjíl de mabela yían nakamiyab óiye buli yó Amerikanor hókumotor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti yóna. Hamasor torfóttun hoódde híyanoré Israele nofúne, Israele hoódde híyanoré Hamase nomanedde hálot loiyóna mumkin Palestine Gaza mumkin larái aró lamba thaim foijjonto solit fare buli yó Amerikar President Joe Bidenor torfóttun aziya interview modé sual goijjé de yíanor fúañti yóna mumkin Palestine Gaza Rafa zaga inor bútore mumkin larái óibo de híyanor fúañti yóna decóitta ókkol mumkin basonor modé muckilor hálot loiyóna mukabela gorá foribó de híyanor fúañti yóna mumkin mabela inoré hól goríbolla buli UN Security Council loiyóna mocora gorí zaibolla toiyarit asé buli yó Amerikanor Foreign Minister Antony Blinkenor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti yóna. Palestine Gazar mabelaré UN Security Councilor torfóttun hól gorí faribó de héndilla rasta asé buli yó hoiyé. Yían óiye de US report. UN Human Rights Council or zimmadar Mister Volker Turk or torfóttun Malaysia cóor Kuala Lumpur modde sófor goijjé de ibát Malaysia r Prime Minister Anwar Ibrahim loi boithókot mocuwara gorí héndilla Bormar refugee ókkol Malaysia modde toitta zaga loiyé de ítara loiyó mocuwara goríyona muúmikká Bormar mabelaré Malaysia r torfóttun ASEAN decór sóddar hísafe zimma loiyóna 2025 or modde loibó de íbar modde Bormar mabelaré zoruri sáñte hól gorí zaibolla buli Malaysia r hókumotor hañsé dorhás goijjé buliyó UN or zimmadar or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla Bormar bútore loráir zoriya decóitta manúic ókkolóttun táka loi, hána fina loi, biyaram loi de héndilla zanoré basai nofaredde híyanor fúañtiyóna. ASEAN decór sóddar hísafe Malaysia r torfóttun zimma loibó de íbar modde Bormar mabela hól óibo de héndilla boroca asé buliyó UN or chief or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtiyóna. British Prime Minister Rashid hókumotor ambassador Bormar modde asé de ítarar torfóttun Arakan State ot de ekka fodor de héndilla decóitta manúic ókkolóre military de oinno dhaái ókkolé kún gorí mari félaidde mabela yíanor modde furafuri taráttu zimma loiyóna za foribó buli hoói British ambassador torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyóna decóitta ókkolóre basai loibolla buliyó aros goijjé. Yían óiye de UK Malaysia report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.